Nyadi keterubah tu aku dulu meri tabi meri basa ngagai semua bala kita iya ka udah sedia ninga ka tampung cherita Telajan nempap bukit tusur anchur nyadi emperan tedung nyengkung mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Nyadi ba pun ensera tu kita udah ninga ka Telajan tu nyau ka mupuk angkat bejalai. Laban iya ke bisi mimpi ku iya dasuh antu ngambi indu dua iku ke bini iya. Nya alai nadai jaku mega sida serumah lebih agi apai enggau indai iya. Keling enggau Kumang tu tadi ninga anak deka belelang. Laban ti enda belelang dia iya nya madah kediri enti enda mati gila pia ku iya. Nya alai ngasuh mega Keling seduai Kumang tu tadi. Tang sebedau iya mupuk dia deh iya nya tadi lalu nerima siti tinchin ajih ari par iya kunchi hari bini mabong. Nya alai udah iya nerima tinchin ajih nya tadi dia iya lalu mupuk mega iya bejalai ngagai menua ke deka dituju iya nya tadi. Lalu Udah nya tadi udah ke betabi enggau semua sida serumah iya perlu ngejang ka rumah sida iya. Nya alai ku lekan sera tak ada bejalai mia nya tadi ngulu ai Batang Panggau Libau gagau takang isang. Ai merawak lama munyi ke berimba buong nebang. Bejalai mia sehari hari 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 nya tadi malam hari bemalam ga iya tawas hari bejalai baru ga iya. Iya pan nyau kelama lama ke bejalai nya tadi lapan hari lapan malam nya baru iya datai di Mentigis. Ulu Panggau. Nyau datai ba Bukit Gemong Lemugut Tuchong Ubah Ribu. Nya bukit ke mampul Ulu Panggau din. Ya. Jauh nya. Ya pejalai sida iya endang laban orang ke sigi tegar berantu. Nama iya lapan hari lapan malam. Kira ka pejalai kitai sebulan dua bulan nya pelaba aku. Nya alai angkat iya ari nya tadi dia dia lalu niki bukit nya sehari hari hari. Iya mari nyau kira ka maya iya nyau ngalih endar nyau masuk ke lemai nya baru iya datai da tuchong. Udah nya tadi iya perlu ngaga langkau arau. Hari pa nyau ga malam. Udah makai udah apai indah iya tinduk. Kira maya tengah malam dinga iya tinchin iya bejaku. Apai apai dani di apai. Antu apai antu angkat di apai. Pia ku tinchin ajih iya ba tunjuk ai nya tadi tak nemu madah ke iya nemu bejaku doi. Nya alai angkat rajan udah ke degerak tinchin inya tadi iya perlu merechuk ke mua langkau. Peda iya antu. Nadai utai enda ngemesai mesai nya naka naka pemesai utai. Antu galau gerawan. Engka bulih enam depa peninggi antu nya. Lalu pemesai iya bisi tiga pemerap dinga kenu antu nya tadi. Tak ada belagu kenu iya. Lebuh iya tepeda ke belaja tai Telajan tadi. Penyu bediri tegi-tegi ba mua langkau inya. Ha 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 ham ha ham. Lagi iya sepi asai. Nyamai dipakai nyaman dipakan. Ku antu nya ai. Apu. Pama antu nya sepi asai ne lagi. Antu galau gerawan nuan mungkal nanya ku dulu. Mansang meh dek kitu ka ti berani. Enda ku ka rari ke dek nya mimit mesai belubok enda meh ku tu takut. Pia ku Telajan enchabar antu nya tadi. Tangkat meh Telajan lalu nangkin nyabur chudur pengundur bala penyerang. Nyengkau sangkuh pegai terabai adai danti iya mantu nya tadi. Antu nya perlu mansang ngagai iya. Datai antu nya tadi adena chechamang terlalu nyamah sereta penyamah lalu tangkap iya Telajan nih. Tak lalu ditelan iya idup-idup. Enggau terabai-terabai enggau duku-duku enggau sangku-sangkuh nya Telajan tu tadi telan iya. Tenyu tama ngagai nyawa iya tenyu masuk ke perut kian meh nya tadi. Aaa sepi diri udah ditelan antu asai nya. Dia iya da mali diri nyadi tekang api iya ke menyadi mau ular rendang. Dia antu nya tadi sepi perut iya enda nemu agi tenyu asai ke tunu lalu delua ke iya Telajan. Pansut kenu Telajan ari perut antu nya baru iya tak berimba nebang kaki nebang betis antu girau gerawan nya tadi. Pantap enda ulih, pantap enda ulih, tumbuk enda ga telih. Ensepi baka nya teleka ke iya sangkuh enggau nyabur. Tak ada da pegai iya ba kaki antu nya tadi wai. Terlalu da biau ke iya ke ke baruh kian ke peda kayu enda nemu nyau beselalai tumbang. Au. Tingkar dan jamah antu nya ditikau ke Telajan tadi ke baruh pia. Au udah nya tadi nya meh tudah antu nya. Nya rauh-rauh biau ke atas tusur bukit abis ngeruang biau ke iya kai. Pechah batu galang. Penyu nadai daya diantu nya tadi penyu rauh-rauh dinsah iya semalam malam-malam nya. Engka tak dikayam iya nya kini nya alai nya bansa nya. Parai aku tu telajan parai aku tu badu tu badu badu. Madu saro aku tu. Isa aku meri di pengaruh batu ngamang pengerak bala. Udu keriang deh uchu. Nyelang kiyang kijang. Empai kala aku dinsah orang asai aku ke dinsah ditu. Parai aku tu madu leka ka aku. Ku tudah entu nya, entu girau gerawan nya tadi. Nyau seput iya aja ke inggar agi jaku iya nya tadi nya meresu udah nya nyepuas da pangka ke Telajan nih lapa deh. Udah nya badu mega Telajan mangka ke antu nya tadi. Peda tudah antu nya au dilah iya nyu merurur. Nyau ka parai da. Enti Telajan enda ngetu nginsah iya entara dua iya pelaba aku. Au nambi Telajan ai dipanjah ke iya ba mua ke iya antu nya tadi nya baru iya angkat. Udah nya lalu dulih ke iya pengaruh Batu Gamang. Ari bungkus rajut lalu disua iya ngagai Telajan. Tu uchu enda mudah batu gamang tu enti dikirah dek lalu simbor ke dek ai iya. Lalu datai magang semua indu utai iya ke tau nyengat iya ke bisa. Tu meh kena nuan ngelaban munsuh uchu ti munsuh bangat mayuh. Nadai tan orang dilaban ila uchu. Tu aku udah alah laban dek orang bukai jauh agi telaban ka dek. Pia ku antu girau gerawan nya tadi bejaku enggau Telajan tu nih. Haa udah nya tadi Telajan enda munyi. Udah iya ke nyambut pengaruh Batu Gamang nya tadi. Udah nya pulai mega antu nya hari pe nyau ke tawas. Udah tembu Telajan makai pagi iya lalu ninjau ngagai menua orang ke deka dituju iya. Tinjau iya ari endur nya tadi ari tuchung bukit nya. Peda iya bukit ringgit mayang betentang tujuh tangkan. Kilah nya dipeda iya bukit kelebun ambun setaun mansang nunu. Bangat jauh penapat dipeda iya deh naya ayas aja au. Bukit nya iya ga tinggi tang jauh. Udah iya ninjau nya tadi iya perlu mupuk ga bejalai. Angkat ari nya iya nya sehari hari hari udah nya kira tengah hari baru iya datai di tuchong Balai Nyabong. Peda iya tinting nya weh tak sedandang nadai uras sekali-kali. Apu badas amat meh tinting tu. Ku iya bejaku kediri dalam ati iya din. Dinga kenu nyawa orang indu tekekalau ngangau ke iya. Ngetu ngetu anak ku Telajan ngetu. Ngetu deh anak nempap bukit tumpur anchur nyadi emperan. Ngetu anak aku ngetu. Pia ku nyawa rindu ai. Apu. Sapa meh nya ke nemu nama aku pia ku iya. Naeh. Sapa menua tetak nganak ka ku ngapa dah. Pia ku Telajan. Au aku tu bunsu indai ruai ke mangkang tatai panjai nyementang. Malik kenu Telajan meda rumah tak sebuah-buah. Langkau dugau-dugau sepintu-pintu. Peda iya orang indu pee bajik penapat weh gamal. Telajan perlu niki ga dia. Datai di rumah dia orang indu ada nganchau tikai lalu ngasuh iya duduk. Duduk nya duduk, duduk ditu dulu dek. Pia ku indu nya. Udah nya orang indu nya tadi perlu ngambi sarang pinang, sarang insap. Udah nya lalu duduk mega iya betunga enggau Telajan. Nya alai lebuh ke berandau sekali nya, nya baru indu nya lalu madah ke nama diri. Aku tu anak endo tepiau bekangau lemai endo pating buluh kirai. Pia ku iya, nya nama iya nya tadi. Iya lalu madah kediri udah jadi enggau Keling apai Telajan. Lebuh Keling belelang mansa iya dia dulu menya. Udah nya, Bunsu indai ruai tama ke bilik lalu berapi surung kaki surung jari. Dinga enda lama te bedau ne nama bedau penat burit Telajan ti nyu dinga nyu dedangai ngangau makai. Tama anak aku Telajan tama ke bilik. Lalu angkat makai tua pia ku iya. Udah badu makai nya tadi lalu dulih ka bunsu indai ruai ai tuak. Peda kenu ai tuak tadi nyu milili penuh mangkuk. Mangkuk nya besai penapat ulih tangkup ke ba pala gerah kenu ku cherita pak pemesai mangkuk nya. Ti tangkup ke pala gerah nya uji peda dik gamak dik dulu pala dik. Pama utai nama iya gerah ba pala kitai. Au tak lu dirup telajan sepi ke manis penapat. Aaa udah nya pen udah tembu pengirup nya tadi iya perlu pansut keruai. Tu iya ba nama tu kena pansa lekan sera tu budaya kitai Iban kelia. Sigi kenyau sesemak tu diatu meh tu nadai sepi aku enda nemu meh kitai orang ke agi siru pasal budaya tu iya nya ti temuai udah makai ba bilik kitai lalu segaut sida ke indu tadi ngauk ai tuak dalam tajau. Kena kitai nya tadi mih jaku orang kurup rekung udah makai. Bukai nya bisi utai ke semetik maya nya nyampau dambi mimpi enda meh nya. Jangka aku enti utai ke semetik nya bisi ayan kanan lalu dikumbai sida iya pengaruh kini wai enda nemu meh. Tang meh awak ke kita nemu dah. Enti nyema kita ulih ngereja utai tu diatu ti temuai bisi datai udah tembu makai udah semua bedau pansut keruai tan ke dulu da bilik besai dia. Au anang dulu mai temuai nya pansut dulu meh ngetu duduk ba ruai besai nya pia ku orang indu. Nya alai dia meh kitai ngetu. Kan dulu ke lelaki ke ba bilik nya baru orang ada nyibur tuak enggau tuak. Mung nya ku iya. Kelimpah ari tuak nya tadi orang mula datai lalu desuak ke orang bako sirih pinang sirih insap tauka kandi. Budaya asal kite Iban kelia. Nyadi diatu orang ke nyau bekandi nadai. Bisi ari seratus iko siko kini pelaba aku iya ke agi bisi nangkin kandi nyandik kandi uhh udah nya engka nadai iya ke bisi nyua ke bako ngagai temuai datai engka mayuh aku bukai jarang nadai agi aku meda diatu ah neh lenyau lesap meh nya asal kitai nya suba. Tang enda ngachau. Asal kitai diau bebaik begulai enggau diri sama diri nemu nya diri sebilik diri petunggal diri sekaban belayan temuai datai enda dikelala sapa ari ni menua ni menua ni udah manah. Au anang kitai nya tadi milih ooh nya temuai enda dikelala sapa temuai ke datai nya. Anang ngembuan penemu nya. Indah udok datai diberi kitai makai ku jaku. Sigi amat ukai bula. Tu ukai ku jaku tu sigi amat. Udok ti datai ngagai rumah kitai lebih agi kitai malam langkau umai peda ada enchengul tudah udok tadi jinak. Ada kuit kuit iko iya meda tuwa bediri ba pala tangga dia. Dui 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 dui. Ku kitai ngangau ke gaga agi ati tikau ke dei tulang apa agi ada selalat orang empu merap tulang nya. Neh. Nya meh nunjuk ke ukai semina kitai mensia jelu pan nemu gaga meda kitai enti diberi di kira ke tuah limpah iya meh nya. Ok. Nya alai bekenya ga kuyang sera tu tadi bisi iya nyau ngaut uhh nama nya maut ngagai budaya kitai ke nya tadi. Telajan tu datai ba uhh rumah bunsu indai ruai nya tadi. Nyau makai mega seduai iya dia. Ari nya tadi uhh udah seduai ke makai nyau berandau nya mindu nya ke nyau madah kediri nya udah endur keling ngetu mung nya ukai semina ngetu tak degayap iya meh nya. Nya alai iya nya ngambu Telajan nya ke anak iya. Nya ku cherita iya enggai ku utai tu nya tadi pansut ba uhh peresa kita ba bahasa Iban enggai ke bisi tanya tadi nama kebuah indu nya Bunsu Ruai nya ngumbai Telajan nya anak iya. Enggai ke bisi tanya munyi nya. Au udah nemu kita diatu tang enda patut enda nemu ti kita enda sigi nemu ensera lama kitai Iban lebih agi ba senentang Keling tu tadi. Nya alai udah badu makai nya mih lalu dulih ke indai ruai ai tuak peda ke mili ili lalu dirup Telajan sepi naka pemanis. Udah nya tadi iya perlu pansut keruai. Udah indai ruai nya tadi tembu ngadu ke utai da bilik lalu pansut mega ke ruai nitih ke Telajan. Dia meh seduai iya berandau nyampau utai da kenang betiu mayuh betakang. Indai ruai tadi lalu nanya ke pejalai iya jalai Telajan lalu madah diri ka belelang napat ke indu ke dambi iya mimpi. Indu orang dipenyuan batu bulan baka papan lantak cheremin. Apu jauh penapat menyadi anak. Nya orang diau din di langit 18 serak. Tang nuan anang enda nuju menua aki di Raja Kekura seruai aki di Raja Pelanduk. Tang seduai iya diatu nya agi bedau din da tisi langit din seduai nya ngereja lubang mas. Lalu ngelumbung lubang gemala. Lalu seduai iya bisi ngembuan utai ke tau dikena di bejalai kin. Enti nuan enda mansa menua seduai iya ka tetusah mimit deh datai da menua orang din ila. Kedua ajar aku nuan anang enda jimat nengah jalai tu ila. Laban menua tu bangat mayuh antu iya ke deka nganu nuan. Aaa udah bunsu indai ruai nya tadi ngajar iya Telajan pan lalu madah diri ka mupuk. Ok nya alai ba aaa tusun ke sekali tu kitai ngetu ditu iya nya tusun kedua. Ila kitai nya mindah ngagai tusun ketiga ga au udah tu. Ga neh. Au siti agi nyadi bup Telajan ka dibacha ku tu nya ukai ke baru diatu aku nemu Telajan tu bisi udah di chelak orang baru tang aku nadai meda iya ke baru tu. Iya ke dipegai de dibun aku tu. Utai ke dibeli aku kelia tu lama tu udah dibun aku. Munyi ku aku madah terubah. Tu nya endang uri cherita Telajan iya ke dichelak dalam taun 1964 suba dichelak Borneo Literature Bureau. Dinya kedua kali nyelak dalam taun 1974. Baru bekerja aku maya nya. Nya alai ari nya diatu aku meda bup tu bisi gambar iya dikirum ke Cikgu Embat Lala. Iya ke udah di print udah dichelak orang baru. Nadai aku tepeda ke nya dini endur bulih nya neh. Au ti kita bisi nemu kupi iya tau ngirum ka aku anih irau aku tu kai minta tu deh enda. uhh Tang ti kita nya ka meri ga baka cikgu siku ke ari Sri Aman suba iya ke meri bup uhh ke ditulis aku empu suba laban aku nyau abis. Kupi nya deh. Dia iya ngirum ke aku. Diberi iya pia aja nya ke tanda ku iya ngena aku. Nya alai sapa kita ke bisi ngembuan edition ti ke tiga tu ke baru tu udah iya reprint baru tau madah ke aku dini endur aku bulih iya tau ke kita terus ngirum ngagai aku enda ku minta mayuh siti kupi aja chukup. Udah nya. Aku tau mulai ke rega nya ngagai kita. Ok. Baka nya utai ke ka di tai disebut dikenang aku ba pengujung ensera Telajan tusun ketiga tu. Ok mupuk dulu aku ke sekali tu. Bye bye.